Birayê mi 7 aşma Adarê de roja Newroza Îzmîr de ame girewtiş. Roja Newrozî de polîs înan gînê ablûqa û a game hetê polîsan ra îşkence vênenê û polîsek uca de ya, yew cenîye, ser ey îfade dana, vana, Mazlûm êrişî mi kerdo, daw mi ro. Ti ay ra pey o yo çend embazê xwu çar roj binçim de manenê, ay ra pey bi qeraro tutuklama jin ra kin cezaevî. Ewilî zî berd Îzmîr de berd Buca, Kırıklar, girtîgehê Kırıklar. Ay ra pey yew aşm wêre mend. Yew aşm de zî hem bi propaganda û hem zî ay şikayetê a polîs ser o yew aşm wêre mend. Dima yew aşm ra pey dekot yew mahkeme, mahkeme mabeynî. Wêre de propaganda ey tahliye kerd. Tene ay şikayetê polîs mend. Û wexto ke ay qerar gînî propaganda ra tahliye danî, ê erşawenî girtîgehê bîn, dira Menemen. Uca de zî, ya xwura wexto ke Kırıklar de zî beno, hem propaganda hem şikayetê polîs hem wir de zî dewam kenî mahkemeya mabeyn ra ver. La wêre de zî birayê mi wazeno ku şîro koğuşê embazan, şîro înan het. Yew aşm keno nêkeno, hem îtirazê ey hem ê awûqata ma, yew zî qebul nêkenî. Xwura amacê tepiştişê înan zî qebul nîben. Yanî seba wina çîyêk winasîn nêşkên tutuklama bidî. In qerarê pey, yanî o çend îtiraz kerd, awûqat çend îtiraz kerd zî ey nîberd embazan het, nîberd koğuşê embazan û cîya tepişt. Koğuşêko cîya ey tepişt. Mahkemeye mabeyn ra pey propaganda ra tahliye da û ey ra ke Menemen, girtîgehê Menemen û uca de zî ewil wexto ku ey benî, nîzanî haya înan çin a yan zî wazenî îradeyê bişiknî, baskıyêko psîkolojîk bikî, 5-10 deqey jê benî embazan het, koğuşê embazan. 5-10 deqey vîyareno, dima vano ameyê mi girot berdo dekerdo adlîya mîyan. Ma wêre hona îtiraz ke, hem qeraro ku daw seba ku vanî heme ganî tepişte bimano, hem ma ayrî îtiraz ke, hem zî ma heme zî xwu ver danê ke birayê mi mîyanê adlîyan ra vej. Çunkî Menemen de girot mîyan tepişteyanê adlî. Yanî dosyaya ku birayê mi tede, dosyayêke sîyasî ya, polîtîk a, hem Kırıklar de jê nîberd embazan het, koğuşê sîyasî, hem zî Menemen de. Nika yew hefte ra ver ma zî şî ey dî, hevdîtinê ey bi akerde. Yanî ma şî ey dî, raşta zî mîyanê adlîyan de hetê psîkolojî ra xwu baş hîs nîkeno. Yanî hereketê ey bile bedilîyayê nika. Hem ma nizdîbîyayîşê ay memuranê wêre de, îdareyê wêre, hem zî ma durumê ey de êdî ma tersay. Hetê psîkolojîk ra ma seba birayê xwu tersay. Peynîya peyîn dosyaya to dosya sîyasî ya, la seba ke wazenî tola xwu bigirî, sey qesasê xwu to ra bigirî, qey sira to ben dekenî tepişteyanê adlîyan mîyan. Yanî wina çî nîyeno qebulkerdiş. Memurê ucayî, yanî telefon de ma qal kenî, ez girtîgehê geyranî, seba ke qart ê ro verî telefon biko ma rî, ma xebera ma tira çin a, di-hîrê heftê ma ro telefon nîkerd. Memurê ucayî henekê xwu bi însan kerdinî. Yanî mi o tede, mi ay nêzdîbîyayîşî zîn zaf zor ma şîn. Nîno qebulkerdiş yanî. Baskı tu ser o zî kenî. Ne, o tene nê, keyê ey ser o zî kenî. Malbata ey ser o zî yona baskı est. Di-hîrê heftey ey rê nêşka yew qart vejî ke ma rê telefon bikero. Heqê ey nêdaynê ey. Ay rê vete ma şî ey di, o biney çend çî vatî. Yanî vano uca de çi neheqî to rê bikî zî ti nêşkenî îtiraz bikî. Eke ti îtiraz bikî, xwura adlîyan zan yanî ya êriş kenî ya zî ceza danî bide. Nêverdenî kî heqê xwu înan ra biwazî. Di-hîrê heftey heqê kantîn bile nîdabi. Yanî xwura werd zî nîwerîno, vano heq ma kantîn zî nêdanî kî ma şîrî xwu rê çîyan biherînî, pê îdareyê xwu bikî. Sewbîna zî cayê ku îmanên qoş, ganî mesela 40 kes tede bimano, la qoş û 40 kesin tede 30 kes manên. Yanî doşekê diratayê, doşekê pîs vanê ma fînenê erd, ma ser rakewenî. Yanî însanetê ra dûr in nizdîbîyayîş. Yanî in ganî tu kes in nizdîbîyayîş qebul nîko. Polîsêk ê ser îfade daw, her mahkema de zî çî danî. Savcı û hakim zî wazeno raporê qatî vên. Qatî zî ganî polîs şîra, a amîr şîra verê heyet, Yanî xwura wina çi çin o. Mesela nika birayê mi zî vano ki mi nîdaw piro. A polîs şikayet kerdo ama çîyêk winasîn çin o. Dîmen înan dest de estî, vîdeoyî ay roj çi qewimîyay uca de dîmen estî, ma talep zî kerdî, ma vat dek dosya, eke wina yo çî esto, wa vêjo verê mahkema zî, dîmenan zî nêdekenê. Û birayê mi vano mi nîdaw piro. Wina yo qanit ê înan dest de zî çin o. In bêhuqûqî, in çî, in durum ma ganî yew zî qebul nîkî. Yanî her roj, her roj hîna vîş ken. Her roj wazan hîna zaf îradeyê to bişikno. Bi taybetî ser ciwanan keno çî xwu, in baskî xwu.